Belai khe hambai ani media takhuk tongno. Mo gotona wngmani hwnkhe lai thangnai 13 tarik. 13 tariko Mungia kami, block ni bisingo khopjak Purbo Lokhipur VC ni under o Kami Kwtal hinwi kaisa kami tongo. 29 Krishnapur Bidhan Sabha khopjago. Aro chini bukhuk Budurani Debbarma, bwsaini bumung khe Osit Debbarma. Borok nukhung khalaiwi ahaino hamya kwrwi bigra jaba tonglaijao bol warok phalwi bini samungrok tangwi. Tiprasa rok ba chini tradition abo ba o bora rok bo kisa misa phalaina chuak rok. Hwnkhe chana kwrwi jaba. O jorao Kali Puja o kwbangma aro mela wngkha Mungia kami. Hwnkhe hopung ailaikha, program wnglaikha, nailaikha. Hwnkhe o gari driver khoroksa Raju Debbarma hinwi bo, bong aro gora nungna thangkha. Thangwi nungwi akoi phaikha. Hwnkhe no nungwi akoi bo thangkha. O jora hwnkhe no bini protibesi, ek kothai bini kaka ni bihik kaki, bini kaka thwi thangkha, bini kaki nok phirokmani chwla. Aboni bumung bo Osit Debbarma. Bo ereng ereng borokno o chini bukhuk Budurani no bui bai chasmai tongo. A Raju Debbarma chasmai tongo hwnwi buino buino ringwi bobo talangwi buikha. Buikha wngkha ba bini emon babe bukha abo sanani motoya, bono bumang bumang latha kotorma tongo, latha bai bukha. Chini satokya, nuktokya, nukthokya jaga porjonto bukha. Aswk khe khoroksa bwrwino bukha. Othocho chwng tabuk bwrwi rokno bobo hai khe sonman rina nang. Bwrwi rokni ain bobo hai wngwi tong. Abo bebak sini tong twi sidi hwnkhe tabuk jora chini o kami amchaio tongnai rok 33 mile hinjago, 33 miles bongni kami ni amchai hwnkhe o jaga borokno nogo thangnai. Hwnkhe aboni bagwi chwng khwnakha, nokni media ni madhyome no chwng khwnakha, chwng nukha, YouTube o nukha, hwnkhe no chwng thangkha. Miya o chwng thangwi watwi ek second phano watwi thakya miya. Hai phano chwng Central Committee TWSA new president wngmani yagulo obono puila obo hai gotona khwnamani bagwi thangkha. Thangwi chwng khorok bwrwini kaisa protinidhi dol, TWF Central Committee chwng thangwi naikha. Nai je obosta bongni chanani mai kwrwi, bongni nogo chwng achugwi mani watwi kwlaijak, o thongarok lung lung kwlaijak. Hwnkhe borokno puilano Mungia kami PHC o talangmani, arono hwnkhe refer rikha. Kintu ba borok sahos kwrwi tangwi hinwi wansa kok maya, bong yago rang kwrwi, borok Agartala chikitsa rephang chini nukjako, borok phainani sahos kwrwi. Aboni bagwi borok phai manliya, aphuru borok nogono haya kwlai tongo. Chwng miya thang sogwi tongkha, chwng uansukha, chwng norokno pura chikitsa khai rinai, nai rinai, nongni bichar nainai hinwi bibi chwng baino thangwi FIR khaikha thana, Mungia kami PS o. Erpore hwnkhe miya watwi wngmani bagwi chwng borokno chini logi logi ono twi manliya, chwng Kherangbaro tini borokno phaigra di apatot hinwi chwng Kherangbaro borok tini phailaijakha. Hwnkhe phaimani yagulo hwnkhe oro Kherangbar hospital bini condition hamya, aro kuno X-ray machine rok kwrwi, kwbangma test machine rok kwrwini bagwi oro GB o refer khaikha. Chwngbo borokni logi logi no tabuk borokno oro twi phaikha, borokno chwng ja ja nangmani treatment chwng tabuk nai tongo, khoros potro nangmani bo chwng ri tongo. Aboni bagwi belai belai hambai ma rwo chini ha bubagrano se, karon bubagra chwngno obo hai khe samungno berkha, dagikha, o samungno chwng tabuk khlailai tongo chini TWF joto bukhuk chwng. Aboni bagwi bubagrano hambai tei joto TWF bukhuk chwngno hambai. Tei ang obono koinai, chini o 29 Krishnapur kaisa montri ni amchai. Aro chini tabuk Tiprasa Hamkrai montri ni elaka. Ang bono koinai, bo nichoi o khoborokno nukkhwna, thangwi naiwi abono je dusi, jesa phano wng tongthun, bo dusi no upojukto kothor sasti rinani bagwi bobo aro chwngno chubathun, bo khoroksa montri ba hinwi ang abono ani koimung. Tai chwng jotto TWF Agartala tongnai bukhuk chwngno bo ang nongni bisingtwi koio. Phaidi chwng o bukhukno jono waisa waisa khlaiwi chwng pal pal khe nailai hamri laiwi chwng bini nogo rohornai. Tai bini tamo sasti nang je khoroksa bwrwi, khoroksa bumano obo hai khe bumani abo kintu chwng sojjo khai maya. O chwng nugo beti bachao beti padhao kintu ba chini kami amchai rogo tabukbo bwrwi rokno satogwi se tongmani nugo. Je abo sudu slogan simi da, na abo sudu gram, sohor oncholo simi da, gram bo abo karjokari wngya da. Abo se ang tabuk bortoman sorkar no ang question khaina muchungo. Hingke aboni bagwi chwng le chwng TWF bubagrani bwrwi bodol, chwng jekhane obo hai gotona wngwi tongo, chwng aro chwng bachanai, chwng chubanai, tei chwng bini bicharni bagwi bo chwng aro jototuk bichar maya se abono chwng andolon khaiwi no thanai, abono chini kok. Acha, tabuk do ba Telamurani SDPO ba OC rokno information rikha, borokni mane borokni pheromung tamo, borok tamo sakha? Tabuk se jora tei je asami no kunu saja rijak romkha ba tamo hai? Tabuk se jora to romjakya kho, chwng miya FIR khaimani bo haino watwi ni bagwi sal thangwi thangkha, 5ta rok baji khna FIR khlaimani bibi, watwi ni bagwi ongkholai maya, hingkai aboni bagwi tabuk se jora le chwng rommani kunu khobor manya kho, kintu ba chwngno kok ri rohorkha, chwng dusi no romnai, chwng bono sasti rinai, o kok chwngno ri rohorkha. Condition bo mai tamo bini? O chini bukhuk Budu Rani ni condition khe belai no hamya, karon bono kaham treatment nango, bini treatment kaham khe khainani nango, karon bini kebo kwrwi, kebo kwrwi ni bagwi borok rang puisa bo kwrwi ya bigra ni bagwi. Chwng TWF nasigwi tongmaliya, muktwi kwlaiwi chwng miya bo borokno chubachu bo kai phaikha, borok nogo mairung maithai kwrwi, tini bo chwng borokno twi phaio, tabuk bo chwng je nangmani chwng borokno chubanai. Bwsa bwtwi khe to tong borokni?